Hai guys, welcome back to my channel. Ya, kali ini saya akan berbagi tutorial cara mengganti harddisk. Yang kali ini harddisknya akan saya ganti tipenya HP mini 110. Nah, ini lumayan kecil, tipe notebook. Karena ini harddisknya udah bad sector, jadi udah nggak bisa diinstalin Windows lagi. Pertama kita kendorin dulu baterainya, pengancing baterainya ada di kiri sama di kanan. Sambil dikendorin sambil dicongkel sedikit. Nah, kalau notebook ini dia nggak dibaut bagian bawahnya, tapi dikancing pakai soket warna kuning itu. Nah, soket itu kita geser ke kanan kancingannya. Nah, di sini agak keras. Nah, dia modelnya cuma kancingan kayak gitu, nggak ada bautnya di bawah. Oke, kita siapin wadah untuk menampung bautnya. Habis itu kita copot harddisknya. Nah, di sini ada 3 baut. Kalau udah dicopot semua, kita angkat ke atas harddisknya. Habis itu kita cabut soket harddisknya. Kita cabut kayak gini. Lalu kita buka harddisk barunya. Untuk harddisk ini tipenya 2,5 untuk tipe notebook sama laptop. Ini yang 320 GB. Jadi casing harddisknya kita copot dulu. Oke, kalau udah kita copot, kita masukin harddisk yang baru. Oke, kalau udah kita pasang casingnya. Habis itu kita pasang 4 baut di samping-sampingnya. Oke, kalau setelah itu baru kita pasang lagi soket harddisknya. Terus kita pasang ke tempat awalnya, kedudukannya.
Nah, terakhir kita pasang 3 baut buat ngancing soketnya. Udah selesai. Terakhir kita pasang casingnya. Kita tekan sampai kunci. Kalau udah rapat semua baru kita pasang baterainya. Kita kancingnya lagi. Oke, udah selesai. Jadi itu tadi tutorial cara ganti harddisk tipe HP mini 110. Nah, setelah harddisk ini diganti, baru kita install ulang. Oke, mungkin cukup sekian tutorial dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. See you next video.